Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat begulai ngagai bala ke baru duduk kediri ba ruai aku, orang ke baru datai, orang ke baru bekelala ba channel aku tu meri selamat bekelala. Selamat ninga ke cherita ngagai kita. Nyadi, aku arap kita jenuh duduk ba ruai aku baka ke sekali tu. Nyadi penatai aku peninga. Tu kedua kali iya ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi ke sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita lumpung ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 nyin kemari kitai sama bela ninga. Cherita lumpung tu deleka ka aku nangka Bujang Tegenggang ngemai lugat ngayau ngalahka menua munsuh ke dipadahka iya enda alah laban sida iya ngelama tu. Nyadi kenu ku cherita munsuh dia tegal kering. Sida iya puas udah nguji ka ngelaban nya tang menadai kala meruan. Pia deh ko Bujang Tegenggang bejako enggau Lugat tadi. Nyadi sebedau sida iya nurun ke baruh ngagai rumah sida Lumpung, Bujang Tegenggang lalu bisi pesan lalu bisi utai ka dipadah ngagai semua bala sida. Kenu ko cherita sida nyudah penuh magang nya dia. Tang meh. Orang ke ba rumah sida lumpung nya kenu ku cherita rumah buyung nadai tepeda ke orang nya empai bisi meda orang nya. Nyadi maya nya Bujang Tegenggang lalu bejaku enggau sida dia ngambi kitai bela enda saru penemu enda silap utai ke dikereja aku bisi utai ka dipesan. Sebedau kitai ngalahka rumah nya, rumah munsuh nya. Pia deh ko. Bujang Tegenggang nya madah ngagai sida iya. Igat nyadi berengkah hari sehari tu. Enti sapa-sapa nanya ke dik, nanya ke nama dik, dik anang nyebut nama diri empu lugat agi. Enti dik nyebut diri lugat nya pantang kitai. Kitai alah laba orang ditu. Tang nama dek enti orang nanya tak padah ka aja. Engkayau. Pia dek ko Bujang Tegenggang. Nyadi sapa-sapa nanya dek bayak ke kitai sebala, bayak ke munsuh enti bisi ka betanya ke nama enggau dek. Dek madah kediri Engkayau. Nyadi enti dek ngena nama Engkayau nya Igat, dek ka kering agi, ka tegal agi enda ulih bunuh orang. Nyadi ingat ke dek nya. Anang silap sekali. Iya utai tu enti dek silap Igat enda tau dua kali, kitai sigi mati magang. Pia dek ko Bujang Tegenggang tadi mesan lugat. Nama iya asuh tukar enggau engkayau. Laban nya ke pantang iya ngambi iya ketegal kering enda ulih laban munsuh. Pia deh ko. Pintar Bujang Tegenggang tu nipu Lugat nya tadi. Nyadi Lugat kenu cherita laban kena sigi amat ka amat nya bebunuh orang ke udah maya nya. Gatar ati iya nya. Iya te nitih utai ko aya iya Bujang Tegenggang. Aya iya meh nya ga ngintu iya. Neh, enda iya ngelala apai agi. Mua apai enda kelala puluh taun agi mit ke tangkap orang suba. Dini ka ngelala agi deh. Agi nama apai enggau indai iya agi temu iya. Setang iya enda ngelala gamal dua iku nya, orang nya udah kelalu lama. Nya keni ku nya deh. Nya nama udah memansau. Pesan Bujang Tegenggang kenu ko cherita. Dia ma Bujang Tegenggang madah ngemai sida berengkah nadai ngira malam siang hari enda sigi agi tampak. Alu ngemai sida nyerang ngagai rumah orang nya kia kenu ko cherita. Nyadi maya nya te terbai Bujang Tegenggang nya ari atas nyin tadi. Nyadi. Engkayau nya tadi nepan ba sayap iya, orang bukai ke nemu terebai sigi terebai. Nyadi bala anembiak tedung kacha suba kitai bela nemu tegal magang kechit. Nyadi orang nya ke engkechit-engkechit ka nuju ngagai rumah sida lumpung kia. Rumah Buyung. Nyadi maya nya kenu ku cherita tak enda berasai benung jenuh sida nya ke duduk deruai laban hari kena sigi agi tubah amat. Sepi sida tanyu tak berenyang. Dia meh sida ke derumah dia lalu tekenyit pansut ke tanyu. Sekali meh sida iya meda munsuh mayuh amat datai udah ba tanyu sida iya dia. Pia deh ko. Dia bala sida ke ngabas nya tadi. Lalu manyuang. Enda tau meda munsuh sigi manyuang. Sigi pia ga. Ajal orang kelia enti dek meda munsuh dek mesti ka manyuang ngambika enti bisi kaban ke nemu lalu nulih nulung. Enti dek enda manyuang mati pechuma dek laban orang enti dek enda telaban kia. Nya nya dek mesti ka manyuang ngambi orang ke bisi ninga lalu datai nulung dek. Nyadi sida nya mayung tadi ukai tang ngetan dia. Enda ga sida jugau. Sida iya mayung lalu ngerari kediri nya madah ke munsuh. Oh ninga tang madah ke bisi munsuh kenu ku cherita kapa ne pia sida ke ba rumah nya. Laban ke takut kitai pama bisi munsuh si ka rari magang aku lari dik lari enti padah bisi munsuh kering pun deh. Pama kitai enda ngarang, enda ngadang, enda ngering diri deh, bisi munsuh. Lari meh nya. Kenu ku cherita nyau ambih sida serumah nya. Lari magang nengah pintu belakang, belakang bilik nya deh. Udah meh orang nya ke manyung. Nyadi rumah sida nya tadi amat tau berasai belanyang dini enda deh. Munsuh sigi tegal pamai bekenya deh rumah nya beganyang. Nyadi maya nya. Lumpung kenu ko cherita laban iya nya siko ari orang ke dia enda kala lari enda nemu dini dini betapi enggau munsuh iya sigi pantang lari sigi nadai kala enggau lari enda tau baik ke ulih baik ke enda ngelaban mia nguji mia enda kala enggau orang nikal nikal dia meh lumpung lalu pansut ke tanju. Maya lumpung ke pansut ke tanju. Peda lumpung munsuh amat tau udah penuh tanyu dia. Nyadi kenu ke cherita lumpung laban iya ke nyu nyu ngadang lumpung te utai nya ke udah berenyang pasut ne sigi ngemai duko iya. Nya lumpung lalu berengkah bepantap ngelaban sida ke dia. Tak naka meh pemendar lumpung tu tadi. Kenu ke cherita. Nyadi nyau bisi setengah hari sida ke udah pantap kira setengah hari, hari tengah hari sampai ke nyau lemai. Kira nyau setengah hari sebuti ke empai malam nya. Munsuh ke ngelaban lumpung dia. Mayuh nya ke mati, mayuh nya ke agi idup beterengkai dia nya. Lumpung alit ne ati meda orang ke dipantap inya tadi ngemayuh nya tak enda nemu ku orang. Iya enti munsuh selama tu. Enti munsuh sengapa. Pama iya datai. Enti udah ngemayuh nya dipantap nemu ku orang. Tu enda udah ngemayuh nya mati baka ke nadai agi bisi baru datai mayuh nya baru. Haa nya lumpung tu alit enda ati nama bansa munsuh tu pia deh ku lumpung. Nyau lama kelama lumpung nya pantap kenu ku cherita utai nya tak enggai ama abih. Haa meda baka nya lumpung lalu ngesai ku ngia amat amat kenu ku cherita nya. Tekasak ke amat ngelumpung te. Nya baru munsuh nya bisi ruat. Bisi ke bepuluh iko nge tauka 100 iko ke udah nadai. Mayuh amat bala sida tu tadi enti baka nya. Udah rebah laban lumpung. Nyadi kenu ku cherita maya nya lumpung belaban enggau dua iko. Orang ke peda iya siko kira biak agi. Siko nya kira nyu kurang lebih baka iya gaya umur orang nya. Tak belaban enggau iya. Nya liat amat. Nyadi lumpung maya ke bepantap enggau dua iko nya. Lumpung pia nyilat pia mantap utai ke dua iko nya. Pia iya mantap orang bukai ga. Enti iya majak ngelaban dua iko nya aja munsuh enda nemu kurang. Laban dua iko nya liat lama enda empai ulih iya. Tang orang bukai enti dipantap iya enti kena lalu udah lalu rebah. Nyadi dua iko nya pedih ndai ka meri nya kena pantap iya liat amat. Lebih agi ke biak nya pia deh ko. Tak bangat enda ulih. Nyadi nyu ke puas-puas kenu ke cherita bendar amat melumpung nyu ukai ngelaban dua iko nya aja deh pantap kiba pantap kanan nya. Orang nya dua iko nya ke bangat enda ulih iya. Meda baka nya lumpung nyu berasai sendat seput. Utai nya udah kalu mayuh. Sida serumah udah nadai dia agi nadai nulung iya. Sapa ke berani nulung utai ke ngemayuh nya. Enti deh ulih rari udah manah pia deh ko. Nyadi sida serumah ke rari nya tadi kenu ke cherita enda nemu kini ke tunga pengelari sida tu tadi. Nyadi nyu ke puas-puas sida tu bepantap ngelaban lumpung siku aja. Dia meh tedung kacha ne tadi lalu ngemai ngetu. Iya meda bala iya nyau udah balat amat ambih. Nyau nadai mayuh tinggal. Tusah ati tedung kacha ne tadi. Iya nadai pia madah ke empu ukai tedung kacha bujang tegenggang. Enda meh madah ke empu bujang tegenggang. Nadai iya. Laban antu tu nya meh gamal iya kadang-kadang nemu malik kadang enda. Ai nya kebuah pedih amat. Lumpung tu ka ngelala kenu ku cherita. Nyadi nyu ke puas-puas kenu ku cherita Bujang Tegenggang lalu ngasuh bala iya nya ngetu lari ke tisi aja. Ngelak ke seduai iya engkayau ngelaban orang nya pia deh ko. Nyo nama deh Bujang Tegenggang lalu ngangau ke munsuh ke belaban enggau iya nya Lumpung meh nya. Ngetu dulu unggal. Lubah ke. Teka ngirup ai nyawa tu. Aus. Legi kitai bepantap. Enti udah badu aus enda nyamai mekang-mekang asai tu. Pia diko Bujang Tegenggang. Isa aku tu mati. Enti aku mati laban dek udah ngirup ai. Dek pia ga unggal. Enti dek mati laban aku legi udah ngirup ai. Nyamai kitai ngirup dulu. Iya deh ko. Bujang Tegenggang. Iya nya tadi nadai madah ke empu Bujang Tegenggang. Nyadi kenu ku cherita iya pan ngirup ai, iya ngasuh lumpung ngirup ai. Lumpung ka ga meda iya ke ngemai ngirup ai. Peluang ga nya pia deh ku lumpung. Bukai main pemayuh orang ke udah laban lumpung tadi. Ukai te seduai iya engkayau nya aja. Nyadi. Udah meh badu ngirup ai, dia meh Bujang Tenggang lalu bejako, Unggal, nyau kasih ga aku meda ti. Lama amat kitai tu udah bebuti ari tadi. Orang ke delaban ti chukup mayuh. Nyu enda entu ka nyadi mata meda iya nyu kalu mayuh baka nya. Nyadi sekali tu unggal, aku tak nguji ke manuk sabung ku tu aja ngelaban ti. Aku ni buh enggau enggau ngelila ke iya. Tang enti enda alah iya legi. Nya baru aku pia deh ko Bujang Tegenggang bejako enggau Lumpung tadi. Iya enda nyebut nama nya Lumpung. Iya ngelala pia Bujang Tegenggang tu. Lumpung kena ngelala iya. Nyadi meda baka nya barang ku dik metu enggau. Seduai dik dua enda aku surut. Enti dek ngasuh siku ngambi aku lantang agi ga. Sapa bagi seduai ke dulu. Pia dek ku lumpung. Ii unggal. Ngelak ke manuk sabung ku tu aku unggal. Meda baka manuk baru tu. Dek pelaba ka aku. Enda bintih tu chachat deh. Manah bintih manuk aku tu. Pia dek ku Bujang Tegenggang. Nya meda baka nya. Bujang Tegenggang lalu ngangau ke manuk sabung iya. Engkayau! Pia deh ko Bujang Tegenggang. Nya munsuh kitai ari suba, ari keturun aki ini kitai suba. Nya utai ke patut laban, patut temu ke dek. Dia menu dek mantai ke penegal pengering dek. Lebu aku ngintu emparu dek enti dek enda telaban ke nya. Tang enti enda alah kati ku enggau madah aja ke dek. Pia deh ko Bujang Tegenggang tadi bejako enggau Engkayau. Nya Engkayau nama iya ke tu. Nyadi meda baka nya Lumpung lalu ninga apu Engkayau nama manuk sabung iya nya pia. Pia deh ko Lumpung. Ari nya kenu ku cherita Engkayau lalu ngechik ngagai Lumpung ngena mai duko iya. Nyadi seduai lalu berengkah bepantap. Nya. Nyadi maya nya seduai ke bepantap kenu cherita kadang-kadang di perabung rumah, kadang-kadang di tengah laman, kadang-kadang di tanju. Sama tegal enti engkechit kiya bela engkechit kiya nya. Pama laban dua iko tu. Kadang-kadang sebelah puchuk inya ah pemalat ka. Amat baka ke dupa ah puchuk inya enti seduai udah pantap din deh. Derinding seduai ke pak pun inya lebuh ke baruh. Orang kekadang enti belalai baruh nya. Amat tengelangak ke nyawa, amat tekenyang laban ai inyak nya. Kekadang putus ah. Buah inyak nya kena pantap seduai. Nyamai amat gura ke baruh nya. Enti enda tinggang buah inyak nya, ti ai nya aja engka begi. Enti tinggang buah inyak mengkul mulut jai amat ah. Nya nama deh kenu ku cherita bendal seduai tu pantap tang bela enda tulih ke pangan diri. Empa penegal enggau pengering seduai tubuh dua. Lebuh maya seduai ke. Ngechit ngagai perabung rumah. Amat tau beganyang rumah nya. Ngumbai rumah nya terunjam mengena tang meh beganyang. Endur seduai ngechit seduai tubuh dua agi. Nya meh bujang tengengang kenu ke cherita meda penegal manuk sabung iya nya. Sepi asai seduai. Enda nemu diri. Suah ngelaban apai empu. Amat pama ga apai iya nya. Pama ga pengering. Lugat nya alu empai talah kapai iya. Pia deh ko ati Bujang Tegenggang din tadi. Nyadi bala Bujang Tegenggang nya ke bukai ke agi idup enda enggau agi laban enda dasuh Bujang Tegenggang nya. Asuh iya duduk aja ngelila ke nya laban bisi manuk sabung ke dikandal ke iya. Pia deh ko. Nyo lama kelama seduai nya bepantap. Hari nyelemai selemai nyau malam seduai nya pantap enda melelak enda nemu lelak seduai tu bedua tu. Nyadi pikir ba pala Bujang Tenggang utai ke main patut meh orang tu bangat tan alah laban. Tak sama baka nya tulang apai baka anak, anak baka apai penegal nadai enu mantah. Enti tu ngelaban kitai dini kitai ka tan orang ngering tu. Pia deh ko ati Bujang Tenggang mulut kena mansut tang ati iya baka nya. Enti nya tak ngalih mati meh sida iya. Pia deh ko. Nyo nama nyo ke puas puas sida tiga seduai nya ke bepantap dia kenu cherita. Amat munyi ke orang kelia. Bekau kaki seduai ba tengah laman dia amat nyuka baka pegung. Empa pemalat endur seduai ngentak kaki diri endur ka pantap. Peluh seduai iya nerusul amat nya baka pelangkan babi. Bekau kaki seduai dia laban peluh nya. Ati deh salah terjun ke tekerinchir deh. Tau endo mandi utai dia endo peluh seduai iya. Empa pemalat seduai nya peluh enggau bekau kaki seduai iya nya. Sama tegal deh sama kering. Nyadi nyau lama kelama seduai nya enda tulih ke pangan diri. Kenu ku cherita. Hari pen nyu udah ka petang. Ukai ka petang te nya nyu petang seduai nya ke pantap. Nya meh petang pan agi meh seduai nya ulih pantap kenu ku cherita. Meda baka nya dia meh laban ke enggai nyadi bepantap petang. Pia deh ko. Lumpung nya tadi. Bejaku enggau orang ke belaban enggau inya tadi. Ngidup api dulu tua. Enti ngambi ke bela terang nyamai peda. Enti pantap enda peda lagi. Enda lah ngena leka mata. Pia deh ko. Nyadi seduai iya sama ngidup api. Nyadi orang ke ngelaban iya nya ngidup api sepiak mekili. Lumpung ngidup api sepiak Mekulu. Nyadi seduai pantap tengah-tengah nya enda nya nunu rumah nya. Ha. Nyadi terang utai dia udah didup ke api. Dia meh seduai aru berukah baru pantap. Ooh kenu ko cherita udah didup ke api nya seduai pantap baru amat tan enda nemu lemi tulang. Nyau semalam malam nyau tengah malam endur seduai nya pantap tadi. Sepi utai tak balat amat kenu ku cherita. Nyu umbas iya hari. Nyu udah datai ba tengah malam. Dia meh lumpung lalu manyung kenu ku cherita. Manyung lumpung nya tadi nyu kalau-kalau panyung lumpung. Munyi ke datai de. Depangau din deh panyung iya minta tulung. Enda kala aku beketo. Mayuh utai udah enggau aku tu betemu, udah enggau aku tu belaban. Antu, jelu, mensia. Nadai kala aku ngemedih tu. Pia deh ku Lumpong. Sekali tu tak enda alah meh tu. Enti majak ku tu mati meh anak mensia tu. Pia deh ku Lumpong tadi. Panjung iya nya. Iya manjung lalu ngangau munyi nya nya. Sebana meh nya deh. Pama utai enda alah. Enda pia kita. Au. Tak ninga meh sebana nya kenu ku cherita. Nyadi maya nya udah dini hari. Endur ai lumpung nya ke manjung tadi. Nyadi ati Bujang Tegenggang ninga lumpung atas sebana panjung iya lalu mupuk gaga iya. Sepi deh. Kitai berapa mayuh ngelama tu ngelaban iya tak enda alai. Nya iya sepi. Mesti kitai ka ngena penemu runding ngena akal ke manah baru kitai talahka mensia tu. Enti kitai nadai akal nadai runding. Kitai ke mati dibunuh iya. Tu laban di meh nya. Pia deh ko. Ati Bujang Tengenggang nya bejaku kediri. Gaga iya ninga sebana lumpung nya ke manjung tadi. Kati ko enda gaga deh. Laban kira alah meh lumpung nya. Lama laun mati meh nya. Laban lugat. Pia deh ko iya. Mati laban anak iya empu. Pia deh ko. Nya leka kitai dulu seduai tu ke bepantap dia tadi. Kapa enda. Terus meh seduai nya pantap. Diatu kitai nyu ngenang lumpung ke udah manjung tadi. Nyadi panjung lumpung nya tedinga keling ari panggau. Apu. Mati meh keling, mati meh lumpung nya deh bangat ditundi orang beketo. Pia deh ko keling tadi. Enda tau enda nurun ke baruh jampat. Nurun ngagai. Baruh hari. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya iya lalu madah ke sida Bunga Nuing. Kita nibuh enggau aku, aku aja nurun. Laban lumpung bisi ngangau ke aku, benung tusah lumpung ditipu orang din. Iya enda nemu diri sapa orang ke enggau nya bepantap. Pia deh ko Keling bejaku enggau sida Bunga Nuing. Bala orang ke dipangau din meh sapa orang ke dipadah. Kengka orang ke bisi dia padah ke magang. Keling palu kechit ari panggau terengkah ba semak endur sida iya ke bepantap tadi. Nya. Nyadi kenu ku cherita, Bujang Tegenggang tu meda Keling nya ke ngechit ke iya. Iya ke alu ngelala iya, alu nemu iya. Kati ku enda iya nya antu Bujang Tegenggang nya. Sapa enda dikelala iya, orang ke enda entu ngelala. Keling pan nemu meh, lalu nemu ulah Bujang Tegenggang tadi. Meda baka nya kenu ku cherita, Keling lalu nyelapat endur seduai nya ke bepantap tadi. Nya deh selapat iya. Kenu ku cherita nyadi engkayau nya tadi meda Keling ari sepiak uhh meda Keling meda lumpung ari sepiak lumpung meda ga engkayau nya ari sepiak tang seduai bela enda ulih bepantap enggau pangan diri bepeda baka ke entara ke. Nama cermin baka kacha utai ke digaga Keling kena nyelapat seduai nya. Nyadi seduai bela bama mayang dia aja nya. Nyadi kenu ku cherita maya seduai ke bama mayang dia. Jako pangan diri ari sepiak ulih dinga. Laban nya kena kena Keling nyerara ari seduai ke bepantap aja. Nyadi Keling lalu bejako. Apo lumpung. Nama dek bangat tak nadai runding. Dek tak pandak pikir. Kati ku dek enda ngelala orang ke enggau dek nya pantap. Nya meh kitai enti ka bebunuh enggau orang ketegal berani kering baka nya. Tanya ke nama ngambi kitai nemu sapa orang nya. Dek enda nemu mati orang nya laban dek tau ngasuh dek nesal. Dek enti mati laban orang nyin, orang nyin tau nesal. Laban enda bekelala enggau pangan diri. Pia deh ko Keling tadi bejako enggau iya. Nyadi enggai ke dek enda ngelala. Nyin mah anak dek iya ke ditangkap Bujang Tegenggang suba. Kati ku dek enda meda orang ke nganti nyin ngelila ke seduai nya. Bujang Tegenggang nya. Pia deh ko Keling bejako enggau iya. Nyin anak iya ke belaban enggau dek nya bepantap enggau dek nya. Anak dek lugat suba nya. Tang meh nya alah tundi Bujang Tenggang tukar nama enggau Engkayau. Pia deh ko Keling tadi bejako enggau Lumpung. Meda baka nya kenu ko cherita dia meh Lumpung tadi lalu manjung. Manjung lumpung tadi alu ngangau ka nama anak iya nya tadi yang kecit kata sikit nyu kalau kalau ngilah selapat endur seduai ke pantap deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya engkayau ati berati ke lumpung nya takut ke nyang kecit lu mantap deh kia ngai nyadi enda berati iya ngering deh. Tang manjung meh lumpung tadi ngangau ke nama iya. Apo lugat. Dik tudah datai ditu tak enda madah kediri nama diri enda dek nemu aku tu enggau dek pantap tak apai dek. Aku tu meh lumpung ke ngada ke dek ari suba. Indai dek lintu kati ku dek enda nemu anak. Merinsa amat kitai tu alah tundi bujang tegenggang nya. Pia dek ko lumpung tadi. Nyadi lugat kenu ko cherita ninga nama. Orang ke ngangau nya tadi tak lumpung madah kediri apai iya. Nyadi iya ingat nama apai iya suba endang sigi amat lumpung. Indai iya lintu agi ingat iya laban iya ke ditangkap ari suba nyu besai diri iya. Nya iya ingat. Nyadi laban iya teperasa intu Bujang Tenggang tu chukup manah kenu cherita. Nya iya ngumbai Bujang Tenggang tu amat ngemai iya ngelaban munsuh ke. Munsuh sida ari kelia amat munsuh Bujang Tenggang meh sida tu. Tang ukai munsuh Lugat. Aa baka nya ku cherita nya tadi. Nya nama deh kenu ku cherita ari nya meh Lugat nya tadi lalu ngechit ngagai apai iya. Benung apai ke mayung kechit ke atas tadi. Kechit ngagai apai ke iya, iya perlu merap apai iya, iya perlu nyabak. Nyabak mia kenu ku cherita tadi deh merap apai iya nya. Nadai meh ku nemu tu dek deh apai. Alah amat meh tundi orang ngelama tu. Pia deh ko Lugat. Meda iya madah ke nya sigi munsuh sida iya ari suba ari kelia. Munsuh apai indai aki ini. Pia deh ko. Ooh Igat. Amat aku tu amat munsuh sida iya. Ketegal iya naban ke indai dek suba tedung kacha. Nyadi bujang tenggang nya orang ke dipadah ke tedung kacha asuh iya ngelaban aku. Nyadi suba dek agi mit taban ke sida iya. Aku nyu puas ngiga dek. Pia dek ko. Lumpung bejako enggau Lugat enta dek. Nya. Nyadi udah nya kenu ko cherita ambih meh cherita dipadah ke iya. Laban iya madah kediri udah munuh Bujang Terenggang tang dipantap iya utai ke nyadi Bujang Terenggang nadai bedarah maya nya ke dipantap iya kumbai iya mati putus dua. Nya. Nyadi nyau kepuas-puas kenu ko cherita seduai ke berandau dia. Nama deh Bujang Terenggang nya tadi alu ngerari kediri laban lugat nya nyau udah nemu. Dikira iya, enti lugat nya amat udah nemu nya apai iya, sida iya sigi enda tan laban lugat enggau apai iya nyu begulai dini sida tan. Meh apai iya nya aja ngelaban sida suba sida iya alah anang ngetu nyu beganding enggau lugat. Pia deka Bujang Tenggang ari nya Bujang Tenggang tadi lalu ngerari kediri ngebu kediri. Kengka bala sida iya ketinggal dia tadi dia melugat lalu enda chamang-chamang nemu ke bala sida ka siko aja digalau sida nya. Nyadi laban sida tu bunsu jelu kenu. Bunsu jelu meh sida Bujang Tenggang tu deh, bunsu antu. Enda dibunuh iya siko nya. Nyadi siko ke enda dibunuh lalu ditangkap sida lalu tanchang kenu ku cherita tanchang. Nya ke ditanya lumpung. Enggau enggau lugat nya. Laban kenu ku cherita lumpung nya bisi udah ngemai anak iya pulai. Tang anak iya nya nyau udah berapa taun enggai besai-besai diatu pen agi lari enggau indai iya dia. Enggau lintu rari tadi. Pia deh ko laban enggai besai enda dibai lumpung nya bepantap tadi. Nya lari enggau lintu. Nyadi leka kitai sida tu ke berandau nama tu lumpung tu ke berandau enggau lugat lalu siku ari bala Bujang Tenggang udah tanchang diatu kitai nyu ngenang bala sida lintu ke naban ke lugat lari meh nya kenu ku cherita lugat meh kenu ku iya ke dibai lari kin. Nyadi maya nya nyu tekenyit lintu. Meda lugat ke taban ke lari nya tadi nyau nyadi kayu nyadi pelai baka pentik deh peda iya. Nya. Penyelai utai nya. Ari nya tadi iya parlu manjung madahka anak iya nyu nyadi kayu nyadi pentik. Nya enda iya nemu lugat empu ke udah bisi datai dia tang utai ke nyelai nya anak iya nya nyu nyadi kayu. Nyadi kenu ko cherita anak iya nya nyadi kayu iya manjung lalu ngangau ke sida engka bela rari dia utai ke nyadi. Mati meh anak aku tu deh peda kita nyadi utai ngapa tu. Pia deh ko Linto. Nyadi sida iya lalu datai ngagai Linto kia magang. Peda sida iya lugat ke dibun Linto. Amat ta baka kayu pelai baka pentik deh utai ke udah digaga orang. Nyadi anak nya tadi lugat deh pulai nyadi kayu baru dipeda iya. Nyadi lugat ke siko nya tadi lugat amat agi berandau enggau lumpung. Nyadi cherita kitai ngetu dulu berandau kitai. Nyadi peninga cherita lumpung ba tusun ke 15 dileka ka aku neka tu. Tusun ke 16 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kitai ke bedau subscribe au minta kitai subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai aku ngagai kita ke ba channel tu sekali tu. Nyadi kena ku ngujung jaku aku. Meri selamat gerai, selamat ngulih ke utai. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.